may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. La bomba que va a estallar, no tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. La bomba que va a estallar, no tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Ecstasy. Aray na aga tabi sa Satuya Gabos, mga kabarangay. Extano. Martes ngunyan, 12 de Nobyembre. Ecstasy. Anuman ang kasilibutan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Sige daw tabi, check lamang attendance sa mga paradangog ta dyan sa Albay District. Good morning dyan sa Washington Drive. Igwa kitang paraan tabay dyan. Siyempre sa susudating nagtitext sa tuya sa kunyan sa Teachers Village 1 and 2. Good morning dyan sa Indo. O dyan tabi sa Petron, Tapgas Gasul sa Daraga. Sir Ato Lim, maray na aga sa Indo tabi. Sir Tito San Andres. Maray na aga Sir Tito San Andres. Nag-mensahe sa satuyang messenger account. Ano? Iyo tabi Sir Tito na San Andres, iyan na ipinag-chat mo sa sakuya, Sir Tito na San Andres. Saro iyan sa mga plano, sa irarompo kan short-term period na pagtukaw ni Mayor Pido Garbin Jr. Iyan na sa development kan Old Airport area. Sabi, gigibuhon niya na, may gigibuhon niya na sports arena and commercial district,
at least ang mapunan sa termino kang pagtukaw na ini ni Mayor Pido Garbin Jr. for almost 8 months, mapunan na iyan, ha, na sa ma-conceptualize, as in kuan ko na yan, parang brainstorming ko na, and we hope na maidiretsoan kan mga makaput kan renda di gobyerno sa mga masunod na taon kan Ligaspita. Sayang yan na area na antabi, Good morning, Sir Tito San Andres. Iyo tabi, nakapalaman yan duman sa nagkapirang agenda na ipinagbuyag-yagman, ipinaglahad ni Mayor Pido Garbin Jr. Maray na aga Papa Jer Bailon and Papa Jason Puyo. Nasa batang ko si Sir Jason Puyo diyan sa Merkado kan Daraga. Nagsaod-saod kami buda saro katawutang kaiba si Madam Rose na grahe dango na tabi, baka may importante ni Madam Rose. Diyos maray na aga tabi. Good morning. Opo. Mako niyo lang. Ma-attendance lang ako. Ay, salamat din maray. Check an attendance Pero mo. minsan ako nag-attendance kaya lang di ako nagpapa-attendance. Very Oy, good. Nahapot ka lang, Oni. Kumusta sa Park sa Albay? Ano na mangyayari? Iyan ining Freedom Park. Iyo, ano na mangyayari? Ako niyan na iyan. Duro-diretso baga iyan tabi, Madam Rose. Sabi huruhan lang ka, binaba. Daita tabi isabot ta iyan, that was conceptualized kanso panahon baga ni then Governor Noel Rosal. Duman iyan nagpuon na liwaton an structural sabi na nga ni appearance, so talagang flinat down iyan na Freedom Park because then Governor Noel sa iyang administrasyon iba man ang konsepto kan parke, so duman nagkaigwas danin plano so mga inenyeros ninda, arkitektos, sagkod na narilisan man yaning fundo, duro diretso ang trabaho ngunyan maski iba na bagang nasa administrasyon kan Kapitolyo, diretso na yan. Parang ang konsepto pa is an open park by mga kahoy, iyo man sa indang ideya ka ito na may parke parang through and through, na nahiling igoning kumbaga ang vision is 360 open ang vision tabi over. Okay. Ang importante ba ipagpabayaan. Diyan man baga nagtitiripon ng mga tao sa oras na kami manaya o digdi sa Ruarayo pag madyan sa sentro, igwa man mga dudumana. Iyo. Nagirumduman ko diyan tabi. Kung may activity bagaan Albay, diyan nagtitipon ang mga tao daing iba alangan maduman na naman sa mall o sa mga aki, may madudumanan man lamang kasi banggi lalo kung Pasko, kung New Year, kung may mga activity ang probinsya, dyan baga nagtitipon. So, naghahalat man bako lang kami, bako lang naghapot, kung ngunyan tabago na ang mamamahala o diretso lamang ito. Opo, nabago pa lang daing problema. Opo, Madam Rose, actualmente ayan na Freedom Park, bako po iyan sa jurisdiction kan city government. Jurisdiction yan kang provincial government tabi, Madam. In fact, ang trabaho mo niyan, diretso, ang target completion date kaan ko na tama ang pagrumdum ko would be first quarter kan taon 2025 tabi, over. Di mas magayon. Tapos, kung pwede lang, kunyan lang na kung may park dyan, i-maintain talaga dyan sa man lang, ang CR. Gabos iyan tabi, Madam. Gabos iyan nakapalaman sa plano tabi, Madam Rose. Opo. Sige po. Thank you so much. Thank you so much. Si Madam Rose Graheda. Kasabay ang bilog na tropa ko po si Pio Fernandez. May mga report na kita dyan sa luwas. Maray na aga sa gabos na mga probinsyas na may nag-antabay kita sa Laugkan, Kabikolan. Si Karen Ala nasa linya. Karen, what's happening? Location mo? Yes.
Good morning, tabi Sir Tio. Ang lokasyon sa tabi, yung pitadikis sa may Printera, Canligas City Hall. Kung saan naluwasan ng gad, okupado pa kay mga tao. Pero bako pa tabi sa Sir Tio, so panoon, arog sa subago ng gad, na halos dukot na sa team na barikada, kaining rehabilitate sa Peñaranda Park. Sa ini, para suportaran ang pagtukaw, dangan pag-photo office na ngunyan, kan bagong alkalde kan Ciudad Canligas, si Mayor Alfredo Pidogaldin. Sa ngunyan tabi Sir Tio, nag-aaralat ang mga tao kuda suportadores ngunyan digdi sa Mayluwa, magluwas maglawkan vicinity Casidol sa ngunyan, para no kitao pa sa pigmi-meeting ni Mayor Garvin ang gapos sa mga department heads duman sa taas tabi Sir Tio. Ngunyan, ang sistema tabi kan mga auto na aaragyan ining sa may City Hall, ang parameters tabi Sir Tio na lusot kan mga auto as in jeep na buot ko ta mag-aragi pasiring duro diretso sa Rizal Street, duman sa may Sikatuna Street, sa likod kay ining City Hall, sa daigan ng gagpapagi yung digdi, sa kapanuan kan mga tao na nakaurupupar pa, sa nagatiripon digdi, ang harang pati digdi sa ampang kan St. Gregory, sa Gate Cathedral, pati duman sa may City Health Department Office. Sa patabi Sir Tio, nakaantabay pa ang mga security team, mga kapulisan, mga SWAT, para sa seguridad kan aktibidad na ini ni Mayor Pido Galvin. Ang mga suportadores sabi Sir Pio, nayayaon din sa luwasan, nakapuruti na t-shirt, may mga naka-imprenta sa likod na leader, may Team APG, may Smile Always, and may Release with Servicare. Igo ti always wear your big smile. Igo man sabi Sir Pio, yung padikian instrumentalist na sponsored pa ni Ginubatan Vice Mayor Onongko. So yan sabi Sir Pio, ang tutuyang impormasyon haliti sa luwas kan City Hall, Karen Ala, DCTV News. Roger, Karen, ano tabi? So iyan na pinagre-report mo yung sitwasyon na lang angon yan na nagdidiretso after na formal na magtukaw sa pwesto physicalmente si Mayor Pido Garbin Jr. So sa iyang pag-oath of office baga, parang ceremonial na lang yan. Ngunyan, iyonan, so first hours niya nin pag-dispense kan sa iyang official function bilang alkalde. And then, so mga yaon sa ibaba, siguro mahalap na lang nindit na minuto, ma-disperse na lang iyang tabi. Dai man nagkaigoning address dyan si Mayor Pido sa crowd over? Ay po, Sir Pio, ang address na yaon sa Laog. Pero ang mga supportadores, nag-aarantabay pa digit sa may luwasan. Okay. Yan, sabi ang tutuyang impormasyon digit sa may Printera ng Canligas City Hall, Karen Ala, DCTV News. Salamat Karen sa dagdag na istorya. Hali dyan sa City Hall. Sige, diretso kita kan informasyon hali dyan sa luwas. Si Joshua Bino, naka-connectar man. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning sa Pio. Good morning sa mga paraantabay. Nag-uusad man na pinagigibong aksyon kan Environmental Management Bureau o kaya EMB Regional Office 5. May kinaraman ini Sir Pio sa problema sa basura duman sa barangay Lanigay sa munisipyo ka na Pulangi. Kung saan pakatapos ka na Bagyong Christine, nakikig na sana ang nagkapirang mga residente sa rinamog na sinda nin mga basura na ibinulos hali sa salog pinagtutumudan. Naghali ini sa ruminasay na mga basura na yaon sa Ampat sa taning kan MRF duman sa barangay Gamot na nasabi ng munisipyo. Sa pakipag-urong pa Sir Pio, follow-up sa DCTV News kung yan ang pagkaaga nasa ulay ta, si Atty. John Eric Tizon, ang Chief kan Legal Division kan EMB Regional Office 5 kung saan susog sa konfirmasyon kayo ni. Kaso hapon, so kinundusir nindang technical conference, imbitado sa mga involved, particular na so LGU, asin so barangay Lanigay. Sigun kay Atty. Tizon, ang technical conference, yun ang usual na procedure pag may na-receiving complaint sa indang opisina. Sa technical conference, so hapon ipigpresentar ka na grupo ka na EMD. So, resulta kan sa indang inspection kung saan may nahiling man talagang mga nagpakawaragas na basura duman sa area, particular na sa barangay Lanigay.
nag-attendir sa technical conference na ini si Engineer Arbo ang pamayo kan Menro kan Pulanggi bilang representante kan alkalde. Siring man may duwa pa ining kairibahan asin nag-attendir man si Barangay Captain Aileen Aribe kan Barangay Lanigay asin ang sa iyang Barangay Kagawad. And katakod kan technical conference na ini Sir P. Pasuot na pinahilig ka na EMB Bicol so naging findings ninda kan magkondusir din nin validasyon duman sa area asin tinawan manin pagkatataon ang duwang ladong ini so Barangay Lanigay asin Sumenro na ipresentar ang sa indang kanya-kanyang lado may kinaraman sa nagbutwa na problema pagkatapos nga na kan bagyo. Na kinamarayan man sigun kay Attorney Tizon sa sinabmit o pinahiling naman na initial actions so Menro asin LGU Pulanggi tangali ng magkapururot itong mga nagpakawaragas na basura sa Barangay Lanigay. May tigpahiling mandang mga litrato, may tigpahiling ng mga pig-rehabilitate na naapektaran na lugar na nagpakawarag o kung sa'yo nagpakawaragas itong mga basura. Ang napaguro ng Tadi Sir Pio, sinugo kan AMB itong LGU asin Menro na ipagpadagos itong pinagkukontisir nindang mga rehabilitation efforts tuman sa mga naapektaran ng mga lugar, lalong-lalo naman sa Barangay Lanigay kung sa'yo talagang nawagas sa mga inaranod na basura kan baha. Nakiulay man sa AMB sa Barangay Lanigay na kapag magpudusir man na inspection pa sa isang barangay at makipagsorry. Sige Joshua, pinagadangog ko lang ang report mo so terminong ginamit mo nag-usad anong nag-usad? Nag-abante siguro nag-abante Joshua, nag-abante na so investigasyon. Tunay naman nga yung ganun alawa pa ba yan yung kapatid niyo? Oh, hello. Nag-abante na Joshua so investigasyon. Ngunyan ang the better question would be kung igwa ning nahiling so gobyerno sa pagikan Environmental Management Bureau na bayulasyon pagkatapos na mahiling ninda with their senses, eyes, ears, nose, so resulta kan pagrasay kan basura kung igwa sa inisyal na pag-abante kan investigasyon Joshua na nahiling so nagkondusir diyan kan pagdadangog na nabalgar na probisyones kan manunungod baga sa pagtapok nin basura over. May piga-adalan pa na kan Sir Pio, piga-pabalidit sa may kinaraman sa bagay na yan na sigun kay Attorney Tizon, inagyan man siya talaga na bagyo, kumbaga may konsiderasyon pa, pero piga-adalan ang siring na bagay ta dito siya, pero sa ngunyan, nakapokus siya muna sa recovery kan Barangay Lanigay kuda kay itong MRF tabi Sir Pio kaya nag-focus so technical conference kasudma duman sa pagpresentar ng mga initial actions kan LGU. In fact sabi na may initial actions naman na pinagibo, recovery and rehabilitation efforts. Kaya ang kasuguan kan EMB initial, ipadagos itong mga rehabilitation efforts kan Menro, buda kan LG, buda piga tugon man sa Barangay Lanigay na mag-reparo ginaray sa indang barangay. Tapos may mga naapektaran pang properties, may mga naapektaran pang residensya, i-coordinate po ito sa LGU para sa magkakanego yung aksyon. Ngunyan, after kay itong technical conference kaso udma, may sugo sa EMB na i-continue sa mga efforts and mag-submit giraray ni na report so Menro, so LGU within 30 days starting kasod matapos itong technical conference and pagka-submit ng report tabi Sir Pio, makondusir naman daan na panibagong validasyon so EMB Bicol kung talagang so pig-submit na
report ka na LGU, kumbaga talagang ginibo, ipavalidate ka ni MB kung talagang ginibo ninda, Oho. may development naman tabi LGU sa area, particular na sa barangay Lanigay. Naihapot mo, Joshua, kung duman sa indag pag-ibalwar sa initial na site inspection ninda, buda ining so kolekta ka na empirical data sa hururon kaswapon, kung naihapot mo kung igwas indang nahiling na technical violation ta, ito bagang so nahihiling ta sa video, so nakatambak duman na basura nasa ampas, and an ibaba ba ka ito salog bako? Ngunyan an salog ito minapasiring na duman sa Lanigay, minaagi sa sitio Luya, yun ito so nagwagas duman. Naihapot tamang kung tama ito so pakabugtak duman kan mga basurang ito nakabugtak duman sa ampasan na nafo-focus ang report mo duman sana sa mga rehabilitasyon masumitir ko no hapoton tama ba yon igwaning arog ka na nagbuto na sa paghururon lamang. Actually, naiapot na tabi Sergio kay attorney kung nagbutwa sa technical conference sa SUDMA kung may posibleng nabaylar duman sa Republic Act 900 itong Solid Waste Management Act kuda kung may posibleng kaso na nahihiling si Sergio timbag premature pa na tabi Sergio magpaluwas sa mga iba pang informasyon sa yan nakapokus muna sa recovery measures duman tabi Sergio sa barangay Lanigay. And premature ta muna nagdadalagan man din sa legal division tabi Sergio sa na EMD Regional Office File. Iyon ang bareta. Premature pa, as in day pang nahihiling na violasyon, nagdadalagan pang investigasyon. Ini matapos na sa paghururon kasuwapon, pinasumiter nga unakan sa indang mga dokumentos, validasyon, as in subject pa sa assessment naman kan EMB. Di ba? Despite ka nakawagas na itong basura, day pang nahihiling na violasyon, EMB tabi. So, yun na nga ni tabian, so halatalatong tata, masumiter pa palang tabi, Joshua, day pang nahihiling na violasyon. Masumiter pa kan mga empirical data and itong parang may mga corrective measures na pipagibo? Yung tabi Sergio itong ipadagos na surya effort ko na tapos inugot sila kanila na i-manage ting marhay itong sa indang MRF duman sa barangay Gamot para tayo dahil sa yung maging campsite kung mag-condition naman yung validation duman pagka kumbaga campsite na talagang itsura, naman posibleng magkaiguan ng panibagong violasyon. Iyon na nga ni Anta, may nag-adang-adang na naman na bagyo, kung iwa-wa na naman itong basurang ito, panibago naman na investigasyon, dahil paning violasyon na nahihiling. Gusto ko pala tayo sa PN na mag-ibo dati mga preventive measures so LGU para malikayan. So pag-asaytan mga basura naman, in kaso magpigopit panibago naman na pag-oran sa mga masunod na aldaw. Nuwa rin din pinagtawan ng timetable kung no rin dapat matapos so corrective measures and kung na rin dapat magsumiter ng report naman so Menro kan Pulanggi, over? Within 30 days study, Sergio, kung kasood makatapos ng technical conference. Ito ang bareta naman. Dahil pang violasyon na nahiling ang EMB pagkatapos na pinagpasumitir na nin mga dokumentos as in tinauan ning talaan naman na 30 dias sumenro na maayos itong problemang ito. Roger that. Yan. So dai pa pala ning kunya naihapot mo man lamang kung ano ang posibleng hampangon if ever na igong mahiling na violasyon. Dahil tabi siya pero dati pa nababanggit na violasyon duman sa kanya ko na sa RA 900 so Solid Waste Management Act. Okay, sige. Di 30 dias ang halaton pala na makon itong corrective measures and ma-report naman sila dyan sa EMB tabi, over. Roger to that. Sige, okay, kopya. Sabi Sergio,
na initial na update sa problema yan sa Lanigay, Pulangi, Albay. Joshua Pino, PCTV. Bubiltadahan tan mga istorya niyan. Ano, pakalis mo nagkanagkapirang pagirumdum. Oras Pilipinas, it's 9:31. An oras hatod sa Indokang. Ang pinakabagong Sir Fabcon Fresh and Bloom para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Spice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera, Extra rice sa ireramba. Extra busog
Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Mag-savers ulit, busong meals, 99 pesos na lang. Ama Pusogera! McSavers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times ang may pawis shield. Kaya, Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times ang may pawis shield. Kaya, Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria.
barangay man o bayan. Gloria, kalingang Gloria ay nadarama. Gloria, si Kaloy ay kapamilya. Kapuso, kalahi siya. Tayo na Distrito 2 for real change. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po tabi diretso na kita ka na mga istorya niya na pagkaaga o iyo tabi yun na dakula niya na istorya digdi sa Legazpi ining pagtukaw officialmente pag discharge na kan sa iyang function for all legal intents and purposes bilang alkalde kan Legazpi si Attorney Pido Garbin Jr. Siya na po ang hepe ekutibo kan Legazpi po. Nasa linya si kumpadring Al Armario. Pading Al, marhay na aga. Please go ahead. Yes, Pade. Katatapos pasanakan press conference ni Alcalde Pido Garbin Jr. And saro sa mga highlights digli tabi Pade. And sa kuyang kaputan kung ano na ang plano niya sa mga department heads. Importante na masabutan kung ano ang pwedeng mga kamyada na mangyayari digdi sa City Hall. Well, minarana na tabi Pade. Nagkakapira sa mga may pagbabago. Lalong-lalo na sa City Engineering Office. Si Engineer Clemente Ibo Baga ang City Engineer. Saro ini sa nangaranan na ma-assign sa ibang trabaho tabi Pade. Na itatao ni Mayor Pido. Siya ang mamamayo kan sarong task force na bibilugon. Sarong task force na matrabaho sa pagdiklag kan mga line canal digdi sa Legazpi and ikadua ang manungod sa ining mga pansit-pansit ng wire yan nahiling sa mga poste and sa mga samok dyan sa highway, sa barangay na pwedeng dakulaan may tabang base sa expertise ni Engineer Clemente Ibo. Pero dahil pa man pinangaranan kung may posible na maging acting city engineer, basta sabi niya, si Engineer Ibo sa rin sa magiging pamayo na sa rong task force na bibilogo ni Mayor Pido Garbin. So kumbaga kumpadring Al, si Engineer Clemente Ibo iguaning sa rong papamayuhan na task force maasikaso kayo ng mga pansit-pansit na ng mga nag-laylay ng wires buda malinig kan mga kanal drainage system. Over. Eksakto tabi Bade. Yan ang saro sa mga highlights na sinabi ni Mayor Pido. And ikadua, so mga posibleng mga bagong staff niya digdi sa Mayor's Office. Well, ang nangaranan na saro tabi Pade na magiging katabang kan alkalde digdi sa opisina niya si dating Vice Governor James Calisin. O si Bayan. Si Bayan na Calisin, saro ini sa magiging katiwala kan alkalde digdi sa iyang opisina. Dahil lang stated pa kung anong posisyon. And saro pa digdi sa staff ining si sabi niya Mrs. Lucila. So agom ni yata ni City Councilor Butch Lucila. So agom ni Attorney Councilor Butch Lucila. Opo, saro yan sa magiging staff digdi sa Mayor's Office. And saro pa sa rong kapitan, dating kapitan. Si Kapitan Joselito Martinez. Si Lito Martinez kan San Roque. Okay, San Roque, sabi pa din. Saro yan sa may posisyon na itatao din si Mayor Pido. And sa legal,
si Attorney Dilios. Ma'am, Attorney, excuse me. May I know your first name po? May I know your first name po? Live sa DCGB. Aidelin M. Ragindin Dilay. Attorney Aidelin Licias Ragindin Dilay. Aidelin Licias Lagilias. Attorney Dilios. Tabi, pwede, siya ang magiging legal sa legal department kan mayor's office na ma-assign tabi pwede. Kumpadre, So, yun na yan. kumpadre, pakiluway-luway so pangaran kan sa legal department kan City Hall. Babae itong abogada, over. Naputol si kumpadre nga Lanos. Isa ito abogada nasa tuyang nadangog. Nasabi dyan sa legal department. Iyo ang magmamanihar man dyan kan legal department. Kumpadring Al, makiluway-luway tabi kumpadring Al. Yes, Abogada, ano tabi ito pading Al? Matapag-aban to kita kaya lang. Sige na. Yan ang urang. Okay. Si Karen Yanig nag-alalay sa Kuya pa dito. Grabing crowd pa kaya nigde. Do-double check sa tapos ba de? Dahil ko talaga naintindihan maray. Subig taram ni. Mas maray na ipakisurat. O complete name. Complete name mo. Okay, complete. Ayun naman, pigko atabi agraray. So complete name ni Karen, ni Attorney Dilios. Hindi ko masyado naintindihan. So, sabi ni Attorney, dan big live na tabi. So, nagkagulo-gulo na naman natapos sa press con tabi. Pwede, pinirmahan na so out of office ni Mayor Pido sa presensya kan mga konsyal, sa presensya kan mga bisita digdi. Digdi si Siam Ismail, yaw man digdi sa mga board member. Sina board member Attorney Melissa Badesa, Badilla, yaw digdi. Vice Mayor Bobby. Okay na, Karen. Maria, Jonah, Rio Casa, baka man pala na Dilios. Maria, Jonah, Rio Casa. Walang Dilios. Sorry, iba sa pagdangog ko kaya pa de. Attorney Maria, Jonah, Rio Casa. Iyan. Siya ang mamamayo sa legal department. Legal department tabi pa de. Oho. So, yan. Grabe ng mga bisita rin sabi pa rin. Medyo kagulo-gulo na digdi sa Ginebo sa press con. Digdi sa may conference room pala digdi sa may business center. Kaning City Hall, may bagong conference room digdi Ginebo. So, press conference. Yan, nagdurumugan na sa mga kapitan, sa mga supporters. Yan na digdi. Kaya medyo magulo na tabi digdi pa rin. Anyway, yun yung tabi. So, nagkapi ng highlights na tabi pa rin na naka-take nota. Digdi sa Ginebong press conference. Sige. Thank you. Thank you so much, kumpadring Alala dyan sa City Hall. Asin kay Karen Nicole Ala sa mga developments. So, iyan pa nun sa pinaglalauman ta na continuing big news digdi sa Legazpi. Kung kaswapon tabi, nagdangog kamo duman sa programa tang Bicol Target, 4 to 5 p.m. Duman pinagkunyanta na so chronology, yung timeline, what happened, kung natataaraw na kita digdi ka ini sa Legazpian na sitwasyon. So, now, bilang ipadagusta siguro yun iyon na po ini an official na pag-discharge na nin function ni Mayor Attorney Pido Garbin Jr. kan sa iyang responsibilidad bilang alkalde. Nagpupuuna siyang mag-discharge and physical nang yaon dyan sa City Hall after na iyon na nga ito. So, legal battle na nadeterminaran na po kan pinakang halangkaw na korte sa Republika kan Pilipinas natapos na tabi. Natural iyan na perming igwanin mga resistance pa because this is politics. Sa politika baga, dahil mo malilikayan na igwaning habo sa nagtutukaw, igwaning muya sa nagtutukaw. Now,
ang mas importante pong punto digding dapat niya tong tungkusan is we must bow down sa espiritu kan lay. Ang apod ka ini rule of law. Okay. Pwede ka mo mag-air kan sa indong sentiments pro or against the sitting mayor ngunyan, pero be sure na ang paluwas ni duning sentiments is well within the concept man kan sa tuyang legal na sistema. And ang pagpaluwas niya to nin mga sentiments o statements, igwaning perming dapat katakod yan na sense of responsibility and accountability. Now, nagpaluwas na ning decision sa Korte Suprema, whether we like it or not, whether susog iyan tabi sa imong pagtubod politikal or bako, whether regardless of your political belief, inclination or affiliation, we must bow down to the spirit of the law. Tayuan po ang nagbubugko sa satuya na tanganing day magkaigwanin anarkiya. Yan. Takun ang susunod doon, so kanya-kanyang interpretasyon day magkakaigwanin pagkakainintindihan, day magkakaigwaning law and order. Natural na po yan. Ibabas ang alkalde ngunyan, ibabas si ito, ibabas ito, lalo na dyan sa Facebook. But iyo yan tabi. That's the spirit of democracy. Pero above it all, mapasumiter kita sa kung ano ang ipigmamandukan lay. Ano itong ipigmamandukan lay? Iyo na po ining nahihilig tang proseso na ang nagtutukaw na po na alkalde si Attorney Pido Garbin Jr. Natural igwanin habo kayan tabako man ngaya si Pido ang binoto mi. Opo, bako man si Pido ang binoto, pero nagkaigwaning problema pa so binoto nindong alkalde. So kandidatura niya ginilid kan Comelec budakang Korte Suprema taigwanin na balgar na lay. Gustong sabihon, so kandidatura right from the very beginning is void. Daing epekto dawa binoto ito o dae, void ito. Yan. Iyon ang interpretasyon tabi kan lay susog sa Supreme Court buda sa Comelec. Nata nga ita so ikadua ang nagtukaw. So nadaog bako nasubi si alkalde, mautro na naman kita. Diyan pa sa ini pambihirang magamit, kaya nanibaguhan kita. Pambihirang magamit digdi sa to. Dai pa nangyari digdi sa to sa albay sa history kang politics ang arog kining sitwasyon. Pero sa ibang mga lugar nangyari na po ini. Ta pinagtutugot iyan kan lay, igwaning espesipikong probisyon sa lay, sa Omnibus Election Code and other suppletory laws na sunapierding kandidato na ikadua na highest number of votes pwedeng mag-asertarkan sa iyang diretso kung in kaso sunanggan ng kandidato na disqualify so sa iyang kandidatura. Yun. Kumbaga sa basketball, so team na ito diyon, nagkawat na, di nagpa-tournament ng basketball. May nag-irentra ng mga team. Nagkarawat na diyon. And sa proseso kang kawat, may nahiling so sa duman na opisyal. Gari nga yan nagbalgar itong team na ito kan regulasyonista ha. Gari nga ya overage na susaro duman uduwang player. I-check ta daw nga ya sa records. Chinek sa records, nagkuaning mga evidensyas, gabos dokumentos. Overage na palan nga ya talaga. So anong mangyayari? So gabos nakapangganahan ka ito diyon, por sobre ta nagbalgar so team na ito kan regulasyon, so gabos nakapangganahan ka ito, dawa nag-champion pa ito, invalido ito. Gustong sabihin, da ito ning efekto maski ano pa man. Di halimbawa nag-championship na. Ang ipoproklamar, so first runner-up.
Iyo yan ang konsepto ka na motion for intervention. Inangyari man sa Camarines Norte, so mga talyado ka ito. Iganing kasong araw kan. Kaya iyo na ayan tabian nangyari. Bako iniimbento kan Supreme Court, bako iniimbento kan Comelec. Nasa lay po iyan. Ginamit ngunya, nani ba agawang kita, tangunyan pa sanaan ginamit. Ma-question, natangay tabako si Bobby Cristobal, Vice Mayor. Opo, bako si Bobby, tananata. Kan eleksyon na ito diyon, si Bobby, ibinoto specificamente as Vice Mayor. Bakong Mayor. Bako, as Vice Mayor. And ikadua, sunadaog na kandidato na second highest number of votes, nag-avail kan sa iyang diretso for motion for intervention. Pero kung dahil nag-avail, so ikaduwang itong highest number vote kan sa iyang diretso na mag-motion for intervention, ang sabi kan lay, pagdai ka, nag-avail kan sa imong diretsong iyan, gustong sabihon, habo mo, pig-wave mo, habo mong magamit kaan. Kung dai nagamit si Pido kan arog ka na motion for intervention, along the way, tapos na-disqualify si G, an matukaw so Vice Mayor. Taday nag-avail si Pido ka ito kan sa ayang motion for intervention. Nya sa kata nag-avail, di ginamit kan lay, so nasa proseso, kan arog ka na sistema. Kaya arog na po ka, nakatukaw na ngunyan, si Pido. Otron tabako ini imbento kan Supreme Court, bako inimbento kan Comelec. Yaon iyan sa lay. Ipinagpasunod sana kan Comelec budakan Korte Suprema. Iyan na dyan tabi. That's the long and short of it. Kaya ngunyan po, uyan na nag-discharge na kan official function si Attorney Pido Garbin Jr. as Mayor kan Legazpi. So natural na po yan na igwanin mga plano man sa iyang halos 8 months na lang o 6 or 8 months na lang yun ang natatadaan na kunya na peryodo kan pagtukaw bilang alkalde. Yan. So iyon na po yan tabi. Halawig na panahon so iriwal kaan sa legal na aspeto kan sitwasyon na digdi sa tuya sa Legazpi. Dua kaya ini aspeto legal and political. Sa legal, pag nasabutan mo ang konsepto kan lay, malilinawan ka. Sa politika, nako, iriwal. Daing katapusan na, at daw paliwanagan mo na kung ano, daing katapusan na. Well, it's understandable. And it will just taper down sa mga maabot na oras. And sabi ta na nga ni, amidst this political squabble, igwa kita kan pigusunod na principle of rule of law. Duman kita gabos, mapasumitir. Sige, mabarita muna si siya, pakalis ka nagkaperang pagiromdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development.
Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si FEM, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalaoma. Si FEM Imperial na patabaan kulangi. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Shotgun a merry way to our favorite spot for the holiday with your LCC, giving the best for you. Now at LCC is the best for you, giving the best for you. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan para umapara sirat
hatid sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kong Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kong Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nasa kamutkan Philippine National Police o PNP ang sobra sa 300 milyones pesos na kwartang nakumpiskar hali sa ginibong raid sa duwang Pogo Hubs sa Las Piñas City, asin Pampanga. Ini ang tinawan doon ni PNP Public Information Officer Chief Brigadier General Jean Fajardo matapos mapabareta na nawawaraan na sambit na kantidad. Sarong pahayag, ipinaliwanag ni Fajardo na misinformation ini asin pigagamit sa nakan mga kalabanindaan issue para halianin kredibilidad ang kapulisan. Sigun kay Fajardo, ang nasambit na kantidad ang nasa kusudiyan ngunyan kan PNP asin sindaan magiging handa sa kasuguan kan korte kung sa ininda ini iti-turn over. Mientras tanto, sa datos na ipinaluwas kan PNP, sobra sa 187 milyones pesos ang nasabat sa Clark Freeport Pogo Hub kan Mayo, mantang ang sobra sa nasa 117 milyones pesos naman ang nakumpiskar sa raid sa sarong Pogo Hub sa Las Piñas City. Yan ang pangalas 10 na bareta halit sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Hisham Ismail, Hisham Ismail. Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte,
Dati, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, humihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gapo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Kung si J. Pili, handang magserbi. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Bukon kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating na proven, ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde
Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programa sanidad asin pang salud, para sa gapos na ligas penyo. Kon si Sunshine at your service po, para sa gapos na ligas penyo. Ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmi, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa Segundo Distrito, tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Oldad by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz Street, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Matayas Kinalas, and at Poctol Maroroy, Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Happy birthday palan kay Kaloy Andes Loria. Yan. Kalinga ni Loria. Digdi sa Distrito 2. Segundo Distrito Canalbay. Nagbe-birthday mo niyan tabi si Kaloy Andes Loria. Sir Kaloy, maray na aga tabi sa imo and happy birthday. Yan. Ano? O di sige sa iba na kitang temas ha.
So grabe ang ipinaglangkaw sa presyo kang produktong petrolyo ano. Mainly because so kunyan Organization of Petroleum Exporting Countries, so mga nasyones bagang nagpo-producer nin petrolyo, day pinagdagdagan sa indang produksyon. Sabi sa kung Disyembre ang paglilimitar kan sa indang produksyon kan petrolyo sa merkado. Kaya arog kan. Ikadua, so Estados Unidos de America man, so sa indang inventaryo duman, gari pinagtitipid man, ano. Ikatulo, nagluluya peso kontra sa balor kan dolyar. Ano tabi yan. Kaya alangkaw so kinawikaw pa itaas kan kunyan. Kana petrolyo. Sige. Kaso hapon nag-jogging kami ni June diyan sa Boulevard. The best. Dakulon. Buhay ang negosyo diyan sa Boulevard ano June. Pagkabanggi baga. So mga nagpapabakal ni mga maraypang klaseng kagamitan. Yan. Mga ano rin mga basketball naman ako. Kundi dahil ako dyan pigapaintra sa basketball, miyugon mong practice pa sana 80 puntos na. So warm up pa sana 80 puntos. So ultimong laban mi kaidto, ang score kan, so final score Jerome, 2,058 so team me. So kalaban, 5. Dahil ako pinaintra, 2,058 so score me. So kalaban, 5. Ay na, bidayaan ko ng basketball. Tinao ko na sa iba. Compadreng Jomar, what's happening pade? Salamat pa rin Pio. Good morning sa mga parantabay. Kasabay na naman ako sa ano ini, ready day man masabing raiding team ka day magsipigara restar. So SSS. Social Security System. Nasa paglibot kami paring piyongon yan. Karib ako si Madam Susan Malubag, ang Chief kan Tabaco SSS, si Sir Alwin Mapa, si Attorney Dan Ayo, ang Legal Services, para bisitahon mo ni nagkapirang mga negosyo, na dahil ko pa nga ni araram kung ano ang ibadigdi. Sa naaraman ko pag-iabot minata, ipan ang style ninda. Baka ngaya, ano ang kagsadiri pa lang niya kay ni kakluson mo, apudan mo pag ngayon. Sirahin na ni Doyan, tama diyan kami. Maka kainig si Jomar, yung truck rider kainig sa trofag ine. Bataon ng sarugar, sa amin hukuman ang gadining natot ang udan mo. Lagyak. O mako. Dahil baga ako nakababa sa auto, natupog ako. Amigo, nung kumates ng tadire, ulit pinunduan mo yun, nagbarabaan na sana masusan, pigdumana. Kaya ako dahil nakababa. Mahilig pa baga ako, baka madagitan ako, dahil nila ako pinaise. Ini ngay nag-usip si Jomar, ini nag-usip si Paling Jomar, walang iya ngay ini. Sabi sa kuya ni Sir Alvin, no, di sir niya ako, kamo na sana, uri na ako sa auto. Nasa pirana sir, hindi naman da. Panglima na ini, na pigduman me, para iparumdumon ang mga may sadiri na igosin ng obligasyon sa indang empleyado asin sa SSS mismo. Parte ini kang kampanyang Raise or Run Against Contribution Evaders kan mga negosyante na nalilingawan na magbayad o i-rehistoran sa mga empleyado sa SSS o bayadan man kung nakarehistro na dahil pig-update ang mga kontribusyon. Ang primero ming dinuman daro accounting office ata yun. Ikadua dai salon ang dinuman me. Bakong sa salon na paborito mo pa de. Sa salon sa buhok, Buda Pandok. Inapot ko niya ako, sir, masahin kita. Udin niya sa salon niya. Kung may salon ang digdi. Aldaw na aldaw. Bako man pala na. Medyo difficile ang narog ka itong mga sitwasyong padita. Diyan pa lang sa mga salon o kaya bakterya man ang iba, ang ibang mga empleyado dyan. So, nakikiporsintuan man sana. Iyo. Halimbawa, manikurista, madi yan. Bako man pala ng empleyado, makitukaw ngaya ako digdi kung may customer, piraman ngaya ang kairasan nindo. Pero araw ka yan.
So sabi ni Sir Alwin Mapay, yan pwede i-consider na empleyado. Oo. Pero man sa ibang barbero. Pero may mga empleyado ngayon yan. Tayan, dakula na siyempre. So nagbabantay dyan sa cashier, empleyado yan. Oho. So supervisor ninda. Oho. So ito ang mga target. Ito ang target. Then from there, nagpasiring kami sa sarong accounting office. Then sarong eskwelahan na kolehiyo pa de. Ang makonsuelo, hali pa sa naso SSS duman sa eskwelahan last a few months ago. Iyo. Kapig seminar sa mga estudyante kung paano mag-apply sa SSS na dapat mag-restore na ngayon kamo habang estudyante pa, mga graduating para kung may trabaho na kamo, dahil na kamo masyadong problema, itatao na sana ng employer. So number, Iyo. inakomodar sindakan eskwelahan para i-seminar sa mga estudyante. So eskwelahan, dahil nakatidir kan seminar, dahil kagbayad. Alang yan, pangyari. Iskilan lugod so may problema. May violation sa eskwelahan, 200,000 atang po na bayadan. So mga estudyante, nag-aratinder. Sa iba, sabi ni Sir Alvin, sa iba duman, nag-apply na sa SSS. So eskwelahan lugod so dahil. So iskilan lugod ang day. May moroso. Roger on that. So, from there, nagpasiring kami sa sarong hardware. Tapos, dumano sa day ako nagbaba. Tagaro amigo ko sa diri. Asin barkada. Amigo mo pati. Walang amigo hiya ka? mo. Ano ang restaurant? Yun ang gad. Loko-loko ka. Pero ba kumapadi sa amigo tang so sinitang kakarulwagan. Bakit ito? Iba man. Ini. Pero amigo mo ini pa din. Ranger. Baka. Ayan. So amigo mong Power Ranger, pero ko bigyan ko tako ni Mrs. Nga ito, may sigyan lakaw kaan. Oho. Nga ko, yan ang pati kantang exercise ninda. Oho. Nya. So amigo mo bagang Power Ranger? Iyo. Sa German? Oho. Yeah. Sige lang ang lakaw ka ito pag may bakalo ito kung saan. Dahil dahil ko pa lamang nagiling naglunad sa padyak. Mas urarayo, bigla lakaw ka ito. Baka ang padyak maulag. Oh. Nakulao na lalaki pa di ba kaya ito amigo mo? Marang kalang padyak dyan. Gunmuan. So iba man ini na dinuman me. Pero kamidbid mo ini. Go. Sigurado kung kamidbid mo. Kami sa nag-detect sa'yo mo, ibasa mo nga ni. Anyway. Ibasa mo, Nair. Kamidbid mo. Ibasa mo, Nair, ang text niya. Loko-loko ka talaga. So, hindi pa. So yan, ali na kami. So pang 5 na yun. Ang target may ata is 7. Sir Alwin, ito ang target ha? Oho. So pinuha pa kaming dumanon. And after that, araramon ta kung anong consequences ketong iba kung ata pigbibisita sa SSS. Okay. Yan pa din, magandang na barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat kan sa idong pagantabay. Masunod tulo si News Direct Mar. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong